Cha chúng tôi số bằng ôn từng ăn khnhi cha ngày nay nhóm miền mộc mồ hôi mùi thay mùi tiết món này non cha cứ bọc một trăm chữ chữ cả sang cha cha cần xăm miên cha bọc học cha nè bọc học ăn trái chữ cha sạch ly khăn nhé cha cả sang cha mẹ phở cha chấm po bần lai rồi còn luộc vinh miến cha trọc suối cha bình po cha tôm cả hóm nâng sầm đại cua cha bọn ôn từng học nia cha ở bên trong đăng ký biết thôi bài học trên trăm sẽ chụp cọ sang rẻ bơ cha tỏ tâm mơ bị tổ chỉ muốn thêm từng học nia giờ làm bốn cứ dương trăm bài học xong cha Yeah.
chăng chăn em tụt ở đào chả đào hay em chả khăn tròn tí chả chả là tập phần nâng tí được xa sẽ chụp những miếng khăn này chả ខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនពីវិធីប្រឡាក់សាច់គោឡើងភ្នំឲ្យឆ្ងាញ់ជាដំបូងបងប្អូនត្រូវហាន់សាច់ជ្រូកជាបន្ទះស្ដើងស្ដើងបែបនេះចំពោះគ្រឿងផ្សំជាដំបូងបងប្អូនត្រូវដាក់ស្ករសមួយស្លាបព្រាបាយ ម្សៅស៊ុបកន្លះស្លាបព្រាបាយទឹកស្អាតកន្លះស្លាបព្រាបាយប្រេងឆាមួយស្លាបព្រាបាយកន្លះទឹកដោះគោស្រស់មួយស្លាបព្រាបាយហើយនឹងពងទាចំនួន2គ្រាប់បន្ទាប់មកសូមបងប្អូនធ្វើការច្របល់បែបនេះដើម្បីឲ្យសាច់និងគ្រឿងរបស់យើងចូលជាតិគ្នាបានល្អ
សូមអរគុណបងប្អូនចំពោះការទស្សនាវីដេអូមួយនេះសូមបងប្អូនចុច like subscribe to YouTube channel របស់ខ្ញុំជាពិសេសសូមបងប្អូនចុចសញ្ញាកណ្ដឹង turn on notification ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗសូមអរគុណជម្រាបលា ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើមីហិលអាចញ៉ាំជាដំបូងបងប្អូនត្រូវមានឈីសម៉ូសារីឡាហើយបងប្អូនត្រូវហាន់វាជាស្លាយស្ដើងៗបែបនេះហើយឈីសនេះផងដែរគឺត្រូវជ្រើសរើសយកប្រភេទឈីសដែលអាចទាញបានវែង បន្តមកទៀតបងប្អូនត្រូវមានប្រហិតហតដក ហើយចំពោះប្រហិតនេះផងដែរខ្ញុំជ្រើសរើសយករសជាតិសាច់មាន់ហិលពីព្រោះដើម្បីឲ្យវាត្រូវជាមួយនឹងរសជាតិមីរបស់យើង ចំពោះវិធីធ្វើជាដំបូងបងប្អូនត្រូវដាក់ទឹកដាំចំនួន 5 ទៅ 6 កែវ បន្ទាប់មកបងប្អូនត្រូវដាក់មីចូលទៅក្នុងទឹកនោះសម្រាប់ខ្ញុំស្រុះមីចំនួន 3 កញ្ចប់ប្រសិនបើបងប្អូនស្រុះមីតិចជាងខ្ញុំបងប្អូនអាចដាក់ទឹកតិចជាងនឹងក៏បានដែរបន្ទាប់មកទៀតហតដកដែលខ្ញុំបានហាន់រួចហើយខ្ញុំយកវាដាក់ចូលជាមួយនឹងមីបន្ទាប់ពីបងប្អូនដាក់ហតដកចូលរួចហើយសូមបងប្អូនរង់ចាំរយៈពេល 5 នាទី ពេលដែលមីរបស់ខ្ញុំពុះហើយខ្ញុំចាក់ទឹកជ្រលក់ចូលហើយទឹកជ្រលក់នេះគឺជាទឹកមីហិលដែលខ្ញុំបានពីកញ្ចប់របស់វាហើយមីដែលខ្ញុំយកមកធ្វើថ្ងៃនេះនោះដែរគឺជាប្រភេទមីហិលកូរ៉េកញ្ចប់ពណ៌ក្រហមហើយជាចុងក្រោយខ្ញុំដាក់ឈីសចូលទៅក្នុងមីរបស់ខ្ញុំរួចទុករយៈពេល 1 នាទីដើម្បីឲ្យឈីសរលាយ ឥឡូវនេះមីហលកូរ៉េដាក់ឈីសលីហតដករបស់ខ្ញុំរួចរាល់ហើយសូមអរគុណបងប្អូនចំពោះការទស្សនាវីដេអូមួយនេះសូមបងប្អូនចុច like subscribe to YouTube channel របស់ខ្ញុំជាពិសេសសូមបងប្អូនចុចសញ្ញាកណ្ដឹង turn on notification ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗអរគុណជម្រាបលា ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនពីវិធីធ្វើឡាបសាច់ជ្រូកបែបថៃជាដំបូងខ្ញុំមានសាច់ជ្រូកចៀនចំនួន 700 ក្រាម ស្លឹកជីអង្ករលីងកន្លះចានចង្កឹះស្ករស1ស្លាបព្រាបាយម្សៅស៊ុបកន្លះស្លាបព្រាបាយទឹកត្រី1ស្លាបព្រាបាយក្រូចឆ្មារ4ចំណិត ម្ទេសហុយមួយចានចង្កឹះតូចម្ទេសនិងខ្ទឹមក្រហមជាដំបូងបងប្អូនត្រូវយកខ្ទឹមក្រហមទៅហាន់ជាចំណិតស្ដើងៗដូចដែលនាងខ្ញុំបានធ្វើបន្ទាប់មកទៀតបងប្អូនត្រូវហាន់ម្ទេសម្ទេសនេះបងប្អូនអាចហាន់យ៉ាងម៉េចក៏បានដែរ ហើយបន្ទាប់មកទៀតគឺស្លឹកជីស្លឹកជីនេះសូមបងប្អូនកុំហាន់វាឲ្យល្អិតពេកចំពោះសាច់ជ្រូកវិញខ្ញុំហាន់វាជាបន្ទះស្ដើងៗពីព្រោះបើសិនជាខ្ញុំហាន់ក្រាស់ពេលដែលខ្ញុំយកទៅធ្វើឡាបវាអាចនឹងមិនចូលជាតិគ្នាបានល្អនោះទេ ខ្ញុំហ៊ានបន្ទាប់ខ្ញុំដាក់ទឹកត្រីក្រូចឆ្មារស្ករសម្សៅស៊ុបចូលទៅក្នុងចានក្រឡុកធំមួយហើយនិងម្ទេសហុយផងដែរ
Bên tập một tiết tâm cơ hóm nâng mặt tế đẹp nhóm bàn hành hết đã vì chỗ tự khăn ông chàng cổ lọc thông nút hơi trở bỏ chỗ khăn nìa. Về trở bỏ hơi, khi nhóm đã sạch đẹp nhóm bàn hành hết chỗ tự khăn ông nút đài hơi khi nhóm trở bỏ một đoàn tiệt. Bên tôi mất nhóm đã ăn có liên chốn. Chúng tôi ăn có liên ní bông ôn ai đã có bán rư mình đã có bán ai sẽ tham ca chỗ chật. Bên tôi chúng tôi nhóm khi nhóm tên tệ đáp bị bố vì thưa ai là bộ bọc nhóm miền rưu chịt càng tài chẳng anh hơi khá lấn càng tài chẳng ngồi. Chỉ trong cái khi nhóm đã sạc trí cho tôi không là bộ bọc nhóm hơi cầu việc bắn tới rưu chịt càng sạch. Xong mọi con bóng bóng chung bố kê tốt xin à video mới ní. Xong bóng bóng cho like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chịp xe xong bóng bóng cho xin nhạc cần đón, turn on notification, đăng bày từ bàn video thamay. Ở con chung rịp lìa. Chúng rịp xuống bóng bóng đang ở khả nế thì ngày này khi nhóm xong bằng hành bóng bóng bị vị thị vô mâm sạch chú ở trên ngành. Chỉ đồng bóng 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 trời dọc sạch chú tờ hành chỉ bằng test đang sạch đôi để khi nhóm bàn thờ. Bên tôi bị hành sạch chụp hai khi nhóm hành rụng đen mà đồn. Cả hành rụng đen này cứ khi nhóm hành về chỉ bằng test đáng sáng bên tôi móc khi nhóm hành chỉ chung là tội. Bên tôi móc khi nhóm vô ông bớ đã cho tôi nâng sạch để khi nhóm bàn hành rối. Hãy khi nhóm đã rộng đến để khi nhóm bàn hành rút cho tôi không lưu phong đài. Bè đã rút hãy, khi nhóm thua ca trọc bò viết đồng bè ở vị trô chết khả nè ai sắp. Hãy ca trọc bò ní bóng bốn ách liên đài ai sát rút dục đài bóng bốn tờ trọc bò có bàn đài bù vi miên ca nghỉ sửu. Bạn tốt bị trọc bò rồi hãy xong bóng bốn đã vi cho tôi không cỡ lỡ rồi có cao và với mũi có bàn đài. Bạn tốt một tiết khi nhóm đã liên ẩn có. Hai liên ẩn có này cứ khi nhóm liên vi cho mũi nâng rụng đền. Hai ca linh ẩn có rít bóng bóng trời linh ai về làng bóng bóng còn lạc bạc nì. Bên tôi bị linh rụi hát khi nhóm dục vì tự bốc ai mọt. Chúng hiện bên tôi khi nhóm dục mà nói tự hành chi chúng rít sáng sáng bạc nì. Bên tốt mốc nhóm dược sạch để nhóm đã cho công bóng, chạy cho mùi nâng mình nó để nhóm bàn hành rút.
hai nâng ngọn co linh để nhôm linh nâng bọc mặt rồi chỉ sạch nước đã cho tới nồng sắt nâng mình nọ để nhôm li chừng mùi khné hai mình tọt móc nhôm thưa ca trở bò cho khné ở sập bê trọ bò rùi rò là hai khi đã viết cho tôi không cao vinh. Ấy là ní mâm rồi bọc nhóm thưa hai hai. Mâm ní phong đá xong bóng bóng tục rồi dạc bè bí tự bấy thế ngay tự bóng bóng ai yêu một bí xa bàn. Bè khá nhóm dọc một nhóm, khá nhóm thêm cho mùi nâng score, nâng mặt xa xúc bì lỡ, hai nâng mặt tế bần tế bần tuyệt phong đài. Bọn bọn ai thêm cậu bán, rưu mình thêm cậu bán, ai sẽ tâm chùm nóng chùm nổ chật. Xong mọi con bọn bọn chùm bước cả tôi xin là video mùi ní, xong bọn bọn chùi like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm, chia bí xác cho xin nhà con đấng, turn on notification, đăng bày từ bàn video thamay. Ở con chùm rịp lìa.
rập số bằng ôn từng học nia trà ngày nay nhóm miền một hộp mới thay mới tiết món này non trà cứ và học một trăm rồi chút cả sang trà trà cơm xăm miên trà và học trà nè và học sạch chút trà sạch đi khăn nhé chà cơ sang chà mre prâu chà chấm pua bần lai rư còn luộc vinh miên chà trọc sruối chà bình po chà tâm cơ hóm nâng sầm đại cua chà bạn ôn từng học nia chả bên trong đăng ký được biết thôi và học trên trăm sự chụp cọ sang đẹp phơi chả tỏ tầm mơ bị tội chỉ muốn thêm từng học nia giờ tầm bốn cứ dương trăm và học sang chả
lang hơi nhầm chặt khăn chồn tí chà chà lại tập phần nâng tí từ xa sẽ chụp những miếng khăn nha chà. សូមបង្ហាញបងប្អូនពីវិធីប្រឡាក់សាច់គោឡើងភ្នំឲ្យឆ្ងាញ់ជាដំបូងបងប្អូនត្រូវហាន់សាច់ជ្រូកជាបន្ទះស្ដើងស្ដើងបែបនេះចំពោះគ្រឿងផ្សំជាដំបូងបងប្អូនត្រូវដាក់ស្ករសមួយស្លាបព្រាបាយម្សៅស៊ុបកន្លះស្លាបព្រាបាយ ទឹកស៊ីអ៊ីវកន្លះស្លាបព្រាបាយ ប្រេងឆា1 ស្លាបព្រាបាយកន្លះ ទឹកដោះគោស្រស់1 ស្លាបព្រាបាយ ហើយនឹងពងទាចំនួន 2 គ្រាប់ បន្ទាប់មកសូមបងប្អូនធ្វើការច្របល់បែបនេះ ដើម្បីឲ្យសាច់និងគ្រឿងរបស់យើងចូលជាតិគ្នាបានល្អ. បន្ទាប់មកពេលច្របល់ហើយខ្ញុំដាក់ល្ងចូលល្ងនេះដែរគឺជួយឲ្យសាច់ប្រឡាក់គោឡើងភ្នំរបស់យើងមានក្លិនកាន់តែឈ្ងុយហើយរសជាតិក៏កាន់តែឆ្ងាញ់ដែរ. ឥឡូវនេះខ្ញុំមានសាច់ប្រឡាក់បន្លែជាច្រើនមុខហើយនឹងទឹកជ្រលក់ទឹកត្រីកោះកុង.
សូមអរគុណបងប្អូនចំពោះការទស្សនាវីដេអូមួយនេះសូមបងប្អូនចុច like subscribe to YouTube channel របស់ខ្ញុំជាពិសេសសូមបងប្អូនចុចសញ្ញាកណ្ដឹងចុច on notification ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗសូមអរគុណជម្រាបលា ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើមីហិលឲ្យឆ្ងាញ់ជាដំបូងបងប្អូនត្រូវមានឈីសម៉ូសារីឡាហើយបងប្អូនត្រូវហាន់វាជាស្លាយស្ដើងៗបែបនេះហើយឈីសនេះផងដែរគឺត្រូវជ្រើសរើសយកប្រភេទឈីសដែលអាចទាញបានវែង បន្ទាប់មកទៀតបងប្អូនត្រូវមានប្រហិតហតដកហើយចំពោះប្រហិតនេះផងដែរខ្ញុំជ្រើសរើសយករសជាតិសាច់មាន់ហិលពីព្រោះដើម្បីឲ្យវាត្រូវជាមួយនឹងរសជាតិមីរបស់យើងចំពោះវិធីធ្វើជាដំបូងបងប្អូនត្រូវដាក់ទឹកដាំចំនួន 5 ទៅ 6 កែវ បន្ទាប់មកបងប្អូនត្រូវដាក់មីចូលទៅក្នុងទឹកនោះសម្រាប់ខ្ញុំស្រុះមីចំនួន 3 កញ្ចប់ប្រសិនបើបងប្អូនស្រុះមីតិចជាងខ្ញុំបងប្អូនអាចដាក់ទឹកតិចជាងនឹងក៏បានដែរបន្ទាប់មកទៀតហតដកដែលខ្ញុំបានហាន់រួចហើយខ្ញុំយកវាដាក់ចូលជាមួយនឹងមីបន្ទាប់ពីបងប្អូនដាក់ហតដកចូលរួចហើយសូមបងប្អូនរង់ចាំរយៈពេល 5 នាទី នៅពេលដែលមីរបស់ខ្ញុំពុះហើយខ្ញុំចាក់ទឹកជ្រលក់ចូលហើយទឹកជ្រលក់នេះគឺជាទឹកមីហិលដែលខ្ញុំបានពីកញ្ចប់របស់វាហើយមីដែលខ្ញុំយកមកធ្វើថ្ងៃនេះនោះដែរគឺជាប្រភេទមីហិលកូរ៉េកញ្ចប់ពណ៌ក្រហមហើយជាចុងក្រោយខ្ញុំដាក់ឈីសចូលទៅក្នុងមីរបស់ខ្ញុំរួចទុករយៈពេល 1 នាទីដើម្បីឲ្យឈីសរលាយ ឥឡូវនេះមីហលកូរ៉េដាក់ឈីសលើហតដករបស់ខ្ញុំរួចរាល់ហើយសូមអរគុណបងប្អូនចំពោះការទស្សនាវីដេអូមួយនេះសូមបងប្អូនចុច like subscribe to YouTube channel របស់ខ្ញុំជាពិសេសសូមបងប្អូនចុចសញ្ញាកណ្ដឹង turn on notification ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗអរគុណជម្រាបលា ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនពីវិធីធ្វើឡាបសាច់ជ្រូកបែបថៃជាដំបូងខ្ញុំមានសាច់ជ្រូកចៀនចំនួន 700 ក្រាម ស្លឹកជីអង្ករលីងកន្លះចានចង្កឹះស្ករស1ស្លាបព្រាបាយម្សៅស៊ុបកន្លះស្លាបព្រាបាយទឹកត្រី1ស្លាបព្រាបាយក្រូចឆ្មារ 4 ចំណិត ម្ទេសហុយមួយចានចង្កឹះតូចម្ទេសនិងខ្ទឹមក្រហមជាដំបូងបងប្អូនត្រូវយកខ្ទឹមក្រហមទៅហាន់ជាចំណិតស្ដើងៗដូចដែលនាងខ្ញុំបានធ្វើបន្ទាប់មកទៀតបងប្អូនត្រូវហាន់ម្ទេសនេះបងប្អូនអាចហាន់យ៉ាងម៉េចក៏បានដែរ ហើយបន្ទាប់មកទៀតគឺស្លឹកជីស្លឹកជីនេះសូមបងប្អូនកុំហាន់វាឲ្យល្អិតពេកចំពោះសាច់ជ្រូកវិញខ្ញុំហាន់វាជាបន្ទះស្ដើងៗពីព្រោះបើសិនជាខ្ញុំហាន់ក្រាស់ពេលដែលខ្ញុំយកទៅធ្វើឡាបវាអាចនឹងមិនចូលជាតិគ្នាបានល្អនោះទេ ជំហានបន្ទាប់ខ្ញុំដាក់ទឹកត្រីក្រូចឆ្មារស្ករសម្សៅស៊ុបចូលទៅក្នុងចានក្រឡុកធំមួយហើយនឹងម្ទេសហុយផងដែរ
Bên tôi mất tiết tâm cơ hóm nâng mà tế đẹp nhóm bàn hành hết đã vì chỗ tôi không chàng cơ lọc thông nút hơi cho bọn chú lúc này. Bê cho bọn hơi nhóm đã sách đẹp nhóm bàn hành hết cho tôi không nút đài hơi nhóm cho bọn một đoàn tiệt. Bên tôi mất nhóm đã ăn có liên chốn. Chúng tôi ăn có liên ní bông ôn ai đã có bán rư mình đã có bán ai sẽ tham ca chỗ chật. Bên tôi chúng tôi nhóm tên tệ đã bị bố vì vừa ai làm rồi bỏ nhóm miền rưu chịt càng tệ chẳng anh hơi khá lấn càng tệ chẳng ngồi. Chỉ trong các nhóm đã sẽ lạc trí cho tôi không làm rồi bỏ nhóm hơi cầu về bản tết rưu chịt càng sạch. Xong mọi con bóng bóng chung bố kê tốt xin à video mới ní. Xong bóng bóng chút like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chỉ bí xét xong bóng bóng chút xin nhau cần đón, turn on notification, đăng bày tựa bàn video thamay. Ở con chung rịp lìa. Chúng rịp xuống bóng bóng tiếng ốc nế thì ngày này khi nhóm xong bằng hành bóng bóng vì vị thị thơ mâm sạch chú ở trên ngành. Chỉ đâm bóng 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 trời dọc sạch chú tờ hành chiếc bánh tết đang sạch đôi tay khi nhóm bàn thơ. Bên tôi bị hành sạch chụp hai khi nhóm hành rụng đen mà đồn. Cả hành rụng đen ní cứ khi nhóm hành vì chỉ bánh tết đang sáng bên tôi mất khi nhóm hành chỉ chung nét tối tối. Bên tôi mất khi nhóm vô ông bớ đã cho tôi nông sách để khi nhóm bàn hành rối. Hỏi khi nhóm đã rụng đế nơi khi nhóm bàn hành rối cho tôi nông lưu phong đài. Bê đã đã rụi hỏi khi nhóm thua ca trọc bò vía đồng bày ở vía cho chết khả nè ai sọc. Hỏi ca trọc bò ní bóng bốn ách liên đài ai sát rồi dục đài bóng bốn tơ trọc bò có bàn đáy bù vi miên ca nghỉ sửu. Bên tôi bị trọc bò rồi hãy xong bóng bốn đã vì cho tôi không cần lỡ rồi có cao và với mũi của bạn đài. Bên tôi mất tiếc khi nhóm đã liên nhận có. Hai liên nhận có này cứ khi nhóm liên với cho mũi nâng rụng đền. Hai ca linh ẩn có rít bóng bóng trời linh ai về làng bóng bóng còn lạt bạc nì. Bên tôi bị linh rụi hát khi nhóm dục vì tự bốc ai mọt. Chúng hiện bên tôi khi nhóm dục mà nói tự hành chi chúng rít đang sáng bạc nì. Bên tốt mốt khi nhóm dốc sạch để khi nhóm đã cho cổng bóng chạy cho mùi nâng mình nó để khi nhóm bàn hành rút.
hai nâng ngọn co liên để nhôm liên nâng bọc mặt rồi chỉ sạch nước đã cho tới nông sát nâng mình nói để nhôm liên chỉ mùi khía hai bên tọt móc nhôm thưa ca trở bò cho khía ai sọc bề trở bò rồi rồi hai khi nhóm đã viết cho tôi không cao vinh. Eleni mâm rồi bò khi nhóm thử hai hai. Mam ni phong dai som bong bon tok riyak pel 2 te 3 thngai te bong bon aich yok mok pi sa ban pel khnyom yok mok nyam khnyom tham chmuoy nang skor nang masal sop pi le hai nang mate bantik bantuy phong dai bong bóng ai tham cọp bán rư mình tham cọp bán ai sẽ tham chùm nông chùm nô chật. Xong mọi con bong bóng chùm bước cả tôi xin là video mới ní. Xong bong bóng chùi like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chia bí xác cho xin nhà con đấng, turn on notification đăng bày từ bàn video thamay. O con chùm rịp lìa. Thank you.
cha chấm rệp số bằng bồn từng ăn nia cha ngày nay nhom miên mộc mồ hộp mùi thay mùi tiết món này non cha cứ bò hộp chấm thịt chúc cá sang cha cha cương xăm miên cha bò hộp cha nè bò hộp thịt chúc cha sạch đi khla nhé cha cá sang cha mèo prau cha chấm po bần lai rồi còn luộc vinh miến cha trọc suối cha bình po cha tôm cá hóm nâng sầm đại cua cha bạn ôn từng học nha cha bữa trong đăng ký được biết phơi bài học trên trăm sẽ chụp cọ sang rẻ prơ cha tỏ tâm mơ video chỉ muốn xem từng học nha giờ làm bốn cứ dương trăm bài học xong cha
chăng em tụt ở đào chặt đào hay em chặt khăn tròn tí chả chả bạn là phần nâng tí được xa sẽ chụp những miếng khăn này chả ខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនពីវិធីប្រឡាក់សាច់កូឡាំងភ្នំឲ្យឆ្ងាញ់ជាដំបូងបងប្អូនត្រូវហាន់សាច់ជ្រូកជាបន្ទះស្ដើងស្ដើងបែបនេះចំពោះគ្រឿងផ្សំជាដំបូងបងប្អូនត្រូវដាក់ស្ករសមួយស្លាបព្រាបាយ ម្សៅស៊ុបកន្លះស្លាបព្រាបាយទឹកស៊ីអ៊ូកន្លះស្លាបព្រាបាយប្រេងឆាមួយស្លាបព្រាបាយកន្លះទឹកដោះគោស្រស់មួយស្លាបព្រាបាយហើយនឹងពងទាចំនួន2គ្រាប់បន្ទាប់មកសូមបងប្អូនធ្វើការច្របល់បែបនេះដើម្បីឲ្យសាច់និងគ្រឿងរបស់យើងចូលជាតិគ្នាបានល្អ
Subscribe to YouTube channel របស់ ខ្ញុំ ជាពិសេស សូម បងប្អូន ចុច សញ្ញា កណ្ដឹង turn on notification ដើម្បី ទទួល បាន video ថ្មីៗ សូម អរគុណ ជម្រាប លា ជម្រាប សួរ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ សូម បង្ហាញ បងប្អូន ពី របៀប ធ្វើ មីហិល ឲ្យ ឆ្ងាញ់ ជា ដំបូង បងប្អូន ត្រូវ មាន cheese mozzarella ហើយ បងប្អូន ត្រូវ ហាន់ វា ជា slice ស្ដើងៗ បែប នេះ ហើយ cheese នេះ ផង ដែរ គឺ ត្រូវ ជ្រើសរើស យក ប្រភេទ cheese ដែល អាច ទាញ បាន វែង បន្ទាប់ មក ទៀត បងប្អូន ត្រូវ មាន ប្រហិត hot dog ហើយ ចំពោះ ប្រហិត នេះ ផង ដែរ ខ្ញុំ ជ្រើសរើស យក រសជាតិ សាច់ មាន ហិល ពី ព្រោះ ដើម្បី ឲ្យ វា ត្រូវ ជាមួយ នឹង រសជាតិ មី របស់ យើង ចំពោះ វិធី ធ្វើ ជា ដំបូង បងប្អូន ត្រូវ ដាក់ ទឹក ដាំ ចំនួន 5 ទៅ 6 កែវ បន្ទាប់ មក បងប្អូន ត្រូវ ដាក់ មី ចូល ទៅ ក្នុង ទឹក នោះ សម្រាប់ ខ្ញុំ ស្រុះ មី ចំនួន 3 កញ្ចប់ ប្រសិន បើ បងប្អូន ស្រុះ មី តិច ជាង ខ្ញុំ បងប្អូន អាច ដាក់ ទឹក តិច ជាង នឹង ក៏ បាន ដែរ បន្ទាប់ មក ទៀត hot dog ដែល ខ្ញុំ បាន ហាន់ រួច ហើយ ខ្ញុំ យក វា ដាក់ ចូល ជាមួយ នឹង មី បន្ទាប់ ពី បងប្អូន ដាក់ hot dog ចូល រួច ហើយ សូម បងប្អូន រង់ចាំ រយៈ ពេល 5 នាទី នៅ ពេល ដែល មី របស់ ខ្ញុំ ពុះ ហើយ ខ្ញុំ ចាក់ ទឹក ជ្រលក់ ចូល ហើយ ទឹក ជ្រលក់ នេះ គឺ ជា ទឹក មី ហិល ដែល ខ្ញុំ បាន ពី កញ្ចប់ របស់ វា ហើយ មី ដែល ខ្ញុំ យក មក ធ្វើ ថ្ងៃ នេះ នោះ ដែរ គឺ ជា ប្រភេទ មី ហិល កូរ៉េ កញ្ចប់ ពណ៌ ក្រហម ហើយ ជា ចុង ក្រោយ ខ្ញុំ ដាក់ cheese ចូល ទៅ ក្នុង មី របស់ ខ្ញុំ រួច ទុក រយៈ ពេល 1 នាទី ដើម្បី ឲ្យ cheese រលាយ ឥឡូវ នេះ មី ហិល កូរ៉េ ដាក់ cheese លើ hot dog របស់ ខ្ញុំ រួច រាល់ ហើយ សូម អរគុណ បងប្អូន ចំពោះ ការ ទស្សនា វីដេអូ មួយ នេះ សូម បងប្អូន ចុច like subscribe to YouTube channel របស់ ខ្ញុំ ជាពិសេស សូម បងប្អូន ចុច សញ្ញា កណ្ដឹង turn on notification ដើម្បី ទទួល បាន វីដេអូ ថ្មីៗ អរគុណ ជម្រាប លា ជម្រាប សួរ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ សូម បង្ហាញ បងប្អូន ពី វិធី ធ្វើ ឡាប សាច់ ជ្រូក បែប ថៃ ជា ដំបូង ខ្ញុំ មាន សាច់ ជ្រូក ចៀន ចំនួន 700 ក្រាម ស្លឹក ជី អង្ករ លីង កន្លះ ចាន ចង្កឹះ ស្ករ ស 1 ស្លាបព្រា បាយ ម្សៅ ស៊ុប កន្លះ ស្លាបព្រា បាយ ទឹក ត្រី 1 ស្លាបព្រា បាយ ក្រូច ឆ្មា 4 ចំណិត ម្ទេស ហុយ 1 ចាន ចង្កឹះ តូច ម្ទេស និង ខ្ទឹម ក្រហម ជា ដំបូង បងប្អូន ត្រូវ យក ខ្ទឹម ក្រហម ទៅ ហាន់ ជា ចំណិត ស្ដើងៗ ដោយ ដែល នាង ខ្ញុំ បាន ធ្វើ បន្ទាប់ មក ទៀត បងប្អូន ត្រូវ ហាន់ ម្ទេស ម្ទេស នេះ បងប្អូន អាច ហាន់ យ៉ាង ម៉េច ក៏ បាន ដែរ ហើយ បន្ទាប់ មក ទៀត គឺ ស្លឹក ជី ស្លឹក ជី នេះ សូម បងប្អូន កុំ ហាន់ វា ឲ្យ ល្អិត ពេក ចំពោះ សាច់ ជ្រូក វិញ ខ្ញុំ ហាន់ វា ជា បន្ទះ ស្ដើងៗ ពី ព្រោះ បើ សិន ជា ខ្ញុំ ហាន់ ក្រាស់ ពេល ដែល ខ្ញុំ យក ទៅ ធ្វើ ឡាប វា អាច នឹង មិន ចូល ជាតិ គ្នា បាន ល្អ នោះ ទេ ជំហាន បន្ទាប់ ខ្ញុំ ដាក់ ទឹក ត្រី ក្រូច ឆ្មា ស្ករ ស ម្សៅ ស៊ុប ចូល ទៅ ក្នុង ចាន ក្រឡុក ធំ 1 ហើយ នឹង ម្ទេស ហុយ ផង ដែរ
Bên tập mục tiết tâm cơ hôm nâng mật tế đề khi nhóm bàn hành hết đã vi chỗ từ khu nông chàng cơ lọc thông nút hơi trở bọn chỗ này. Bên trở bọn hơi, khi nhóm đã sạch để khi nhóm bàn hành hết chỗ từ khu nông nước đài hơi khi nhóm trở bọn một đoàn tiệt. Bên tôi mất khi nhóm đã ăn có liên chốn. Chúng tôi ăn có liên ní bông ôn ai đã có bán rư mình đã có bán ai sẽ tham ca chỗ chật. Bên tôi chúng tôi khi nhóm tên tệ đắc bị bố vì tôi ơi là bộ bọc khi nhóm miền rưu chịt càng tệ chẳng ánh hơi khá lấn càng tệ chẳng ngùi. Chị chồng cơ khi nhóm đã sạc chí cho tôi không là bộ bọc khi nhóm hơi cầu về bản tích rồi chị càng sạch. Xong mọi con bóng bóng chung bố kê tốt nè video mới ní. Xong bóng bóng chút like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chỉ biết xét xong bóng bóng chút xin nhạc con đông, turn on notification, đăng bày từ bàn video thamay. Ở con chung rịp lìa. Chúng rịp xuống bóng bóng tiếng ọc nế thì ngày này khi nhóm xong bằng hành bóng bóng vì vị thị thơ mâm sạch chú ở trên ngành. Chỉ đâm bóng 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 trời dọc sạch chú tờ hành chi bằng tè sáng sáng đôi tay khi nhóm bàn thơ. Bên tôi bị hàn sạch chụp hai khi nhóm hàn rụng đen mà đồn. Cả hàn rụng đen ní cứ khi nhóm hàn vì chỉ bằng tay sáng sáng bên tôi móc khi nhóm hàn chỉ chung nật tội tội. Bên tôi móc khi nhóm vô ông bớt đã cho tôi nông sách để khi nhóm bàn hàn rối. Hãy khi nhóm đã rụng đế nơi khi nhóm bàn hàn rút cho tôi không nụ phong đài. Bên đã đạt rút hãy khi nhóm thua ca trọc bò vía đồng bày ở vía chỗ chết khả nè ai sọc. Hãy ca trọc bò ní bóng bốn ách liên đài ai sát rút dục đài bóng bốn tờ trọc bò có bàn đáy bù vi minh ca nghỉ sửu. Bên tôi bị trọc bò rồi hãy xong bóng bóng đã vi cho tôi không cỡ ló rồi có cao và với mũi có bàn đài. Bên tôi một tiết khi nhóm đã lên nhận có. Hai lên nhận có này cứ khi nhóm lên vi cho mũi nâng rụng đền. Hai ca linh ẩn có rít bóng bóng trời linh ai về làng bóng bóng còn lạt bạc nì. Bần tốt bí linh rồi hát khi nhóm dục vì tự bốc ai mọt. Chúng hiện bần tốt khi nhóm dục mà nói tự hành chi chúng rít sáng sáng bạc nì. Bên tốt mốt khi nhóm dốc sạch để khi nhóm đã cho cổng bóng chạy cho mùi nâng mình nó để khi nhóm bàn hành rút.
hai nâng ngọn co liên để nhôm liên nâng bọc mặt rồi chỉ sạch nước đã cho tới nông sát nâng mình nói để nhôm li chỉ mùi khí nế hai mình tọt mốc nhôm thuê ca trọ bò cho khí nế ai sọc. Bây trọ bò rồi rồi hai khi nhóm đã viết cho tôi không cao vinh. Ở lần này mâm rồi bò khi nhóm vừa hai hai mâm ni phong đai som bong bon tuk riyak pel 2 te 3 thngai te bong bon aay yok mok pisa ban. Pel khnyom yok mok nyam khnyom thaem chmuoy nang skor nang masal sop pi lơ hai nang mate bantik bantuy phong dai. Bong bóng ai tham cọc bán rưu mình tham cọc bán ai sẵn tâm trong nông trong nội chợt. Xong mọi con bong bóng trong bộ kênh tôi xin video mới ní. Xong bong bóng cho like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chia bí sách cho xin nhạc con đấng, turn on notification đăng bày tựa bàn video thamay. O con chung rịp lìa. Thank you.
cha chấm rệp xúa bằng bồn từng ăn khné cha ngày nít nhom miên mộc mồ hộp mùi thay mùi tiết mồ này non cha cứ bọc hộp một trăm rồi chiếu cả sang cha cha cần xăm miên cha bọc hộp cha nè bọc hộp bọc sợi chiếu cha sợi lì khăn nhé cha cả sang cha mẹ phở cha chấm po bần lai rồi còn luộc vinh miến cha trọc suối cha bình po cha tôm cả hóm nâng sầm đại cua cha bạn ôn từng học nha cha bữa trong đăng ký được biết phơi bạch học trên trăm sẽ chụp cọ sang rẻ phở cha tỏ tâm mơ bị tổ chỉ muốn thêm từng học nha giờ đầm bốn cứ dương trăm bạch học sang cha Yeah.
chân chân năng em tụng ở đào chả cái đào hay em chả khăn cho tí chả chả lại tập phần nâng tí từ xa sẽ chụp những miếng khăn này chả ខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនពីវិធីប្រឡាក់សាច់គោឡើងភ្នំឲ្យឆ្ងាញ់ជាដំបូងបងប្អូនត្រូវហាន់សាច់ជ្រូកជាបន្ទះស្ដើងស្ដើងបែបនេះចំពោះគ្រឿងផ្សំជាដំបូងបងប្អូនត្រូវដាក់ស្ករសមួយស្លាបព្រាបាយ ម្សៅស៊ុបកន្លះស្លាបព្រាបាយទឹកស្អ៊ីវកន្លះស្លាបព្រាបាយប្រេងឆាមួយស្លាបព្រាបាយកន្លះទឹកដោះគោស្រស់មួយស្លាបព្រាបាយហើយនឹងពងទាចំនួន2គ្រាប់បន្ទាប់មកសូមបងប្អូនធ្វើការច្របល់បែបនេះដើម្បីឲ្យសាច់និងគ្រឿងរបស់យើងចូលជាតិគ្នាបានល្អ
Sôm mong con bong bong chung phô kết tư xin video mùi ní. Sôm bong bong chui like, subscribe to YouTube channel rô bọc nhóm. Chị bí xét sôm mong bong chui xin nhạc cân đấng. Turn on notification, đam mê tư tư bán video thamay. Sôm mong con chung rịp lìa. Chúng rịp xuống bóng bồn tiếng ọc nít, ngày nay khiêm xuống bằng hành bóng bồn, bí rô bíp vô mì hớt ạch ngành. Chị đồng bóng bóng bồn trời mình cheese mozzarella, hơi bóng bồn trời hàn viết chi slice đang sáng bạp ní. Hơi chi ní phong đáy, cứ trời trời rơ hiệu bạp hết chi để ai tiên bàn quên. Bên tôi mọc tiết bóng bốn trời miền bà hạt hot dog. Hà chung bố bà hạt nịp hông đá khi nhóm trở ra dô rút chiếc sạch môn hấl. Bị bố đâm bây ở vị trời chung mùi nâng rút chiếc mì rô bò dường. Trong bộ vị thị thuở chưa đồng bóng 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 trở đã tật đám trong nguồn prám tờ prà mùi kéo. Bên tốt mốc bóng bóng trở đã mi cho tật nông tật nô. Xâm rạp khá nhóm sổ mi trong nguồn bay kinh chấp, bà xanh bậc bóng bóng, sổ mi tích chứng khá nhóm bóng bóng này đã tật tích chứng nâng của bàn đài. Bên tốt mốc tiết hoạt động để khá nhóm bàn hành rồi hơi, khá nhóm dốt viết đã cho chơi mùi nâng mì. Bên tốt bị bóng bóng đã hot dog châu rồi hơi, xong bóng bóng rong chăm rồi dạy bếp bàm nửa tì. Nói bây là mì rô bọc nhóm bù hơi, nhóm chạy tật cho lụa chôl. Hơi tật cho lụa này cứ chỉ tật mì hấl, để nhóm bàn bì kinh chọc rô bảo vì. Hơi mì để nhóm dùng một thời ngày này nụ đáy, cứ chỉ bập hết mì hơi cổ rế kinh chọc bò cổ hòm. Hơi chỉ chọn cá, nhóm đã cheese cho tật nông mì rô bọc nhóm, rồi tật rô dạ bèl mươi nì tí đâm bày ở cheese rô lì. Ấy lời ní mì hợp cổ rế đã chết lấy hot dog rồi bọc nhóm rồi rồi hỏi. Xong mọi con bóng bồn chụp bộ cả tốt xin nào video mùi ní. Xong bóng bồn chụp like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chịp bí xét xong bóng bồn chụp xin nhạc cân đấng. Turn on notification, đăng bày từ tù bàn video thamay thamay. Ở con chụm rịp lìa. Chúng rịp xuống bóng bồn tiếng ọc này, thường ngày này khi nhóm xong bằng hành bóng bồn về vị thịt phô lạp sạch chụp bạp thầy. Chị đâm bóng khi nhóm miền sạch chụp chiên trong nguồn 700g, sạch chí, ông có linh cực lạc chan chung cơ, sạch xó mươi sạch rịa bái, mà sạch xúc cực lạc sạch rịa bái, tất trái mươi sạch rịa bái, cực mà bồn chấm nất, mặt tế hối mùi chan trong cơ tốt. Mặt tế nâng tâm cơ hòm. Chị đâm bóng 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 trời vô tâm cơ hòm từ hành chi châm nọt sáng sáng đôi nền hình nhóm bàn thơ. Bên tổng mục tiết bóng bóng trời hành mặt tế. Mặt tế này bóng bóng này hành dàng mít của bàn đài. Hai bên tổng mục tiết cứ sạc chì. Slug chi ni xong bóng bốn cùng hành vi ở lợi ạch bệnh. Trong bộ sạch chữ quýnh, khi nhóm hành vi chi bằng tè sáng sáng. Bị bố bà xanh chi khi nhóm hành krah, bè đại khi nhóm dục tật phơ láp, vì ách ngang mình cho chi khi nhóm bà lọ nụ tề. Chúng hiện bằng tốp khi nhóm đã tật trái, cổ chma, sko xó, mà xa xúc cho tật nâng chàng cổ lọc thông muối. Hai nâng mặt tay hôi phong đài.
Bên tập một tiết tâm cơ hóm nâng mặt tế đẹp nhóm bàn hành hát đã vi chỗ từ khăn ông chàng cơ lọc thông nút hai trò bò chôn khả nề. Bên trò bò hai, khi nhóm đã sách đẹp nhóm bàn hành hát cho từ khăn ông nước đài hai khi nhóm trò bò một đoàn tiệt. Bên tôi mất khi nhóm đã ăn có liên chốn. Chúng tôi ăn có liên ní bông ôn ai đã có bán rư mình đã có bán ai sẽ tham ca chỗ chật. Bên tôi chúng tôi khi nhóm khi nhóm tên tệ đắc bị bố vì thưa ai là bộ bộ khi nhóm miền rưu chết căn tệ chẳng anh hơi khá lấn căn tệ chẳng ngồi. Chỉ trong cái khi nhóm đã sạc trí cho tôi khi nhóm là bộ bộ khi nhóm hơi cầu về bản tế rưu chết căn sạch. Xong mọi con bóng bóng chung bố kê tốt nè video mới ní. Xong bóng bóng chút like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chỉ bí xét xong bóng bóng chút xin nhau cần đón, turn on notification, đăng bày từ bàn video thamay. Ở con chung rịp lìa. Chúng rịp xuống bóng bóng tiếng ốc nế thì ngày này khi nhóm xong bằng hành bóng bóng vì vị thị vừa mâm sạch chú ở trên ngành. Chỉ đồng bóng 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 trời dọc sạch chú tờ hành chi bằng tè sáng sáng đôi tay khi nhóm bàn thờ. Bên tôi bị hành sạch chụp hai khi nhóm hành rộng đen mà đồn. Cả hành rộng đen ní cứ khi nhóm hành về chỉ bằng test đáng sáng bên tôi móc khi nhóm hành chỉ chung là tội tội. Bên tôi móc khi nhóm vô ông bớt đã cho tôi nông sách để khi nhóm bàn hành rối. Hỏi khi nhóm đã rộng đế nơi khi nhóm bàn hàn rút cho tôi khăn lưu phong đài. Bên đã rút hỏi khi nhóm thua cài trọc bò viết đồng bày ở vị trô chết khăn nhỏ sọc. Hỏi cài trọc bò ní bóng bốn ách liên đài ở sát rút dục đài bóng bốn tờ trọc bò có bàn đáy bù vi minh ca nghỉ sửu. Bên tòa bì trọc bò rồi hai xong bóng bóng đã viê cho tức nâng cửa ló rư có cao và với mũi có bàn đài. Bên tòa mộc tiết khi nhóm đã liên ẩn có. Hai liên ẩn có nít cứ khi nhóm liên viê cho mũi nâng rụng đền. Hai ca linh ẩn có rít bóng bóng trời linh ai về làng bóng bóng còn lạt bạc nì. Bên tôi bị linh rụt hát khi nhóm dục vì tự bốc ai mọt. Trong hiện bên tôi khi nhóm dục mà nói tờ hành chi chung rít sáng sáng bạc nì. Bên tòa mốc khi nhóm dược sạch để khi nhóm đã cho cầm bóng, chạy cho mùi nâng mình nó, khi nhóm bàn hành rút.
hai nâng ngọn co linh để nhôm linh nâng bọc mặt rồi chỉ sạch nước đã cho tới nông sắt nâng mình nói để nhôm li chỉ mùi khné hai mình tọt móc nhôm thưa ca trộn bao cho khné ai sập. Bê trọ bò rùi rò là hát khi em đã viết cho tôi không cao vinh. Eleni mam rò bò khi em thơ hai hai mam ni phong dai som bong bon tuk riyak pel 2 te 3 thngai te bong bon ai yok mok pi sa ban. Pel khnyom yok mok nyam khnyom tham chmuoy nang skor nang masal sop pi le hai nang mate bantik bantuy phong dai. Bong bóng ai tham cọc bán rưu mình tham cọc bán ai sẵn tâm trong nông trong nội chợt. Sau một con bong bóng chung bố kèm tôi xin nào video mới ní, xong bong bóng chút like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm, chia bí sách cho xin nhà con đấng, turn on notification, đăng bày tựa bàn video thamay. Ở con chung rịp layer.
rượu số bằng ôn từng ăn nia trà ngày nay nhà miền một hộp mới thay mới tiết món này non trà cứ bò hộp một trăm thịt chuối cả sang trà cứ đường xăm miên trà bò hộp trà nè bò hộp bò thịt chuối trà sạch ly khăn nhé chà cà sang chà mà rẻ prơ chà chăm po bần lai rư gần lộ vinh miến chà trọc sruối chà bình po chà tâm gà hóm nâng sầm đại cua chà bạn ôn từng ăn nia chả bơ trong đơn vị rượu bia thôi và học trên trăm sự kêu cọ sang rẻ prơ chả tỏ từ mơ bị tội chỉ muốn khi ông từng ăn nia giờ đầm bốn cứ dương trăm và học sang chả thank you.
chăng em tụt ở đào chặt đào hay em chặt khăn tròn tí chả chả đặt tập phần nâng tí để xa sẽ chịu những liên khăn nha chả ខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនពីវិធីប្រឡាក់សាច់គោឡើងភ្នំឲ្យឆ្ងាញ់ជាដំបូងបងប្អូនត្រូវហាន់សាច់ជ្រូកជាបន្ទះស្ដើងស្ដើងបែបនេះចំពោះគ្រឿងផ្សំជាដំបូងបងប្អូនត្រូវដាក់ស្ករសមួយស្លាបព្រាបាយ ម្សៅស៊ុបកន្លះស្លាបព្រាបាយទឹកស្អាតកន្លះស្លាបព្រាបាយប្រេងឆាមួយស្លាបព្រាបាយកន្លះទឹកដោះគោស្រស់មួយស្លាបព្រាបាយហើយនឹងពងទាចំនួន2គ្រាប់បន្ទាប់មកសូមបងប្អូនធ្វើការច្របល់បែបនេះដើម្បីឲ្យសាច់និងគ្រឿងរបស់យើងចូលជាតិគ្នាបានល្អ
Subscribe to YouTube channel របស់ ខ្ញុំ ជាពិសេស សូម បងប្អូន ចុច សញ្ញា កណ្ដឹង turn on notification ដើម្បី ទទួល បាន video ថ្មីៗ សូម អរគុណ ជម្រាប លា ជម្រាប សួរ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ សូម បង្ហាញ បងប្អូន ពី របៀប ធ្វើ មីហិល ឲ្យ ឆ្ងាញ់ ជា ដំបូង បងប្អូន ត្រូវ មាន cheese mozzarella ហើយ បងប្អូន ត្រូវ ហាន់ វា ជា slice ស្ដើងៗ បែប នេះ ហើយ cheese នេះ ផង ដែរ គឺ ត្រូវ ជ្រើសរើស យក ប្រភេទ cheese ដែល អាច ទាញ បាន វែង បន្ទាប់ មក ទៀត បងប្អូន ត្រូវ មាន ប្រហិត hot dog ហើយ ចំពោះ ប្រហិត នេះ ផង ដែរ ខ្ញុំ ជ្រើសរើស យក រសជាតិ សាច់ មាន ហិល ពី ព្រោះ ដើម្បី ឲ្យ វា ត្រូវ ជាមួយ នឹង រសជាតិ មី របស់ យើង ចំពោះ វិធី ធ្វើ ជា ដំបូង បងប្អូន ត្រូវ ដាក់ ទឹក ដាំ ចំនួន 5 ទៅ 6 កែវ បន្ទាប់ មក បងប្អូន ត្រូវ ដាក់ មី ចូល ទៅ ក្នុង ទឹក នោះ សម្រាប់ ខ្ញុំ ស្រុះ មី ចំនួន 3 កញ្ចប់ ប្រសិន បើ បងប្អូន ស្រុះ មី តិច ជាង ខ្ញុំ បងប្អូន អាច ដាក់ ទឹក តិច ជាង នឹង ក៏ បាន ដែរ បន្ទាប់ មក ទៀត hot dog ដែល ខ្ញុំ បាន ហាន់ រួច ហើយ ខ្ញុំ យក វា ដាក់ ចូល ជាមួយ នឹង មី បន្ទាប់ ពី បងប្អូន ដាក់ hot dog ចូល រួច ហើយ សូម បងប្អូន រង់ចាំ រយៈ ពេល 5 នាទី នៅ ពេល ដែល មី របស់ ខ្ញុំ ពុះ ហើយ ខ្ញុំ ចាក់ ទឹក ជ្រលក់ ចូល ហើយ ទឹក ជ្រលក់ នេះ គឺ ជា ទឹក មី ហិល ដែល ខ្ញុំ បាន ពី កញ្ចប់ របស់ វា ហើយ មី ដែល ខ្ញុំ យក មក ធ្វើ ថ្ងៃ នេះ នោះ ដែរ គឺ ជា ប្រភេទ មី ហិល កូរ៉េ កញ្ចប់ ពណ៌ ក្រហម ហើយ ជា ចុង ក្រោយ ខ្ញុំ ដាក់ cheese ចូល ទៅ ក្នុង មី របស់ ខ្ញុំ រួច ទុក រយៈ ពេល 1 នាទី ដើម្បី ឲ្យ cheese រលាយ ឥឡូវ នេះ មី ហិល កូរ៉េ ដាក់ cheese លើ hot dog របស់ ខ្ញុំ រួច រាល់ ហើយ សូម អរគុណ បងប្អូន ចំពោះ ការ ទស្សនា វីដេអូ មួយ នេះ សូម បងប្អូន ចុច like subscribe to YouTube channel របស់ ខ្ញុំ ជាពិសេស សូម បងប្អូន ចុច សញ្ញា កណ្ដឹង turn on notification ដើម្បី ទទួល បាន វីដេអូ ថ្មីៗ អរគុណ ជម្រាប លា ជម្រាប សួរ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ សូម បង្ហាញ បងប្អូន ពី វិធី ធ្វើ ឡាប សាច់ ជ្រូក បែប ថៃ ជា ដំបូង ខ្ញុំ មាន សាច់ ជ្រូក ចៀន ចំនួន 700 ក្រាម ស្លឹក ជី អង្ករ លីង កន្លះ ចាន ចង្កឹះ ស្ករ ស 1 ស្លាបព្រា បាយ ម្សៅ ស៊ុប កន្លះ ស្លាបព្រា បាយ ទឹក ត្រី 1 ស្លាបព្រា បាយ ក្រូច ឆ្មា 4 ចំណិត ម្ទេស ហុយ 1 ចាន ចង្កឹះ តូច ម្ទេស និង ខ្ទឹម ក្រហម ជា ដំបូង បងប្អូន ត្រូវ យក ខ្ទឹម ក្រហម ទៅ ហាន់ ជា ចំណិត ស្ដើងៗ ដោយ ដែល នាង ខ្ញុំ បាន ធ្វើ បន្ទាប់ មក ទៀត បងប្អូន ត្រូវ ហាន់ ម្ទេស ម្ទេស នេះ បងប្អូន អាច ហាន់ យ៉ាង ម៉េច ក៏ បាន ដែរ ហើយ បន្ទាប់ មក ទៀត គឺ ស្លឹក ជី ស្លឹក ជី នេះ សូម បងប្អូន កុំ ហាន់ វា ឲ្យ ល្អិត ពេក ចំពោះ សាច់ ជ្រូក វិញ ខ្ញុំ ហាន់ វា ជា បន្ទះ ស្ដើងៗ ពី ព្រោះ បើសិន ជា ខ្ញុំ ហាន់ ក្រាស់ ពេល ដែល ខ្ញុំ យក ទៅ ធ្វើ ឡាប វា អាច នឹង មិន ចូល ជាតិ គ្នា បាន ល្អ នោះ ទេ ជំហាន បន្ទាប់ ខ្ញុំ ដាក់ ទឹក ត្រី ក្រូច ឆ្មា ស្ករ ស ម្សៅ ស៊ុប ចូល ទៅ ក្នុង ចាន ក្រឡុក ធំ 1 ហើយ នឹង ម្ទេស ហុយ ផង ដែរ
Bên tập mục tiết tâm cơ hôm nâng mật tế đề khi nhóm bàn hành hết đã vi chỗ từ khu nông chàng cơ lọc thông nút hai trò bọn chỗ này. Bên trò bọn hai, khi nhóm đã sạch đề khi nhóm bàn hành hết chỗ từ khu nông nước đài hai khi nhóm trò bọn một đoàn tiệt. Bên tôi mất khi nhóm đã ăn có liên chốn. Chúng tôi ăn có liên ní bông ôn ai đã có bán rưu mình đã có bán ai sẽ tham ca chốt chật. Bên tôi chúng tôi khi nhóm tên tệ đắc bị bố vì thưa ai là bỏ bỏ khi nhóm miền rưu chịt càng tệ chân ánh hơi khá lấn càng tệ chân ngùi. Chị chồng cơ khi nhóm đã sạc chí cho tôi không là bỏ bỏ khi nhóm hơi cầu về bản tích rưu chịt càng sạch. សូមអរគុណបងប្អូនចំពោះការទស្សនាវីដេអូមួយនេះសូមបងប្អូនចុចឡាយសាប់ស្ក្រាបទៅ YouTube ឆានែលរបស់ខ្ញុំជាពិសេសសូមបងប្អូនចុចសញ្ញាកណ្ដឹងធឺនអូនណូទីហ្វីកេសិនដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗអរគុណជម្រាបលា. Chúng rịp xuống bóng bóng tiếng ọc nế thì ngày này khi nhóm xong bằng hành bóng bóng vì vị thị thơ mâm sạch chú ở trên ngành. Chị đâm bóng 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 trời dọc sạch chú tờ hành chị bằng tè sáng sáng đôi tay khi nhóm bàn thơ. Bên tôi bị hành sạch chụp hai khi nhóm hành rụng đen mà đồn. Cả hành rụng đen ní cứ khi nhóm hành vì chỉ bằng tay sáng sáng bên tôi móc khi nhóm hành chỉ chung nét tội tội. Bên tôi móc khi nhóm vô ông bớ đã cho tôi nông sách để khi nhóm bàn hành rối. Hãy khi nhóm đã rộng đế để khi nhóm bàn hành rối cho tôi nông nụ phong đài. Bên đã đã rối hãy khi nhóm thua ca trọc bò vía đồng bày ở vía cho chết khả nè ai sọc. Hãy ca trọc bò ní bóng bốn ách liên đài ai sát rồi dục đài bóng bốn tôi trọc bò có bàn đài bù vi miên ca nghỉ sửu. Bên tôi bị trọc bò rồi hãy xong bóng bóng đã vì cho tôi không cỡ lỡ rồi có cây và với mũi của bạn đài. Bên tôi mục tiết khi nhóm đã lên nhận có hai lên nhận có này cứ khi nhóm lên với chú mũi nâng rụng đền. Hãy ca linh ẩn có rít bóng bóng trời linh ai về làng bóng bóng còn lạt bạc nì. Bần tốt bí linh rụi hát khi nhóm dục vì tự bốc ai mọt. Chúng hiện bần tốt khi nhóm dục mà nói tờ hành chi chung rít sáng sáng bạc nì. Bên tốt mốt khi nhóm dốc sạch để khi nhóm đã cho cổng bóng chạy cho mùi nâng mình nó để khi nhóm bàn hành rút.
hai nâng ngọn co liên để nhóm liên nâng bọc mặt rồi chỉ sạch nước đã cho tới nông sát nâng mình nói để nhóm liên chỉ mùi khí nế hai bên tọc mốc nhóm thuốc ca trọ bò cho khí nế ở sọc. Bê trọ bò rùi rò hai khi nhóm đã viết cho tôi khăn cao vinh. Ê lần ní mâm rò bò khăn nhóm hai hai. Mam ni phong dai som bong bon tuk riyak pel 2 te 3 thngai te bong bon aich yok mok pi sa ban. Pel khnyom yok mok nyam khnyom tham chmuoy nang skor nang masal sop pi le hai nang mate bantik bantuy phong dai. Bong bóng ai tham cọp bán rư mình tham cọp bán ai sẵn tâm chùm nông chùm nô chật. Xong mọc con bong bóng chùm bước cả tôi xin video mới ní. Xong bong bóng chụy like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chia bí xác chụy xin nhạc con đấng, turn on notification đăng bày từ bàn video thamay. O con chùm rịp lìa.
cha chấm rượu số bằng bồn từng ăn khné cha ngày nay nhom miên mộc mồ hôi mùi thay mùi tiết mồ này non cha cứ bọc một trăm dịch chiu cả sang cha cha cưng xăm miên cha bọc học cha nè bọc học bọc sạch chiu cha sạch lì khăn nhé cha cả sang cha mẹ phở cha chấm bùa bẩn lai rồi còn luộc vinh miến cha trọc suối cha bình po cha tôm cả hóm nâng sần đại cua cha cha bằng ôn từng ốc nia cha ở bên trong đang bị rụi thơ và học trên trăm dịch chiu cọ sang mẹ phở cha ta tâm mơ bị tội chỉ muốn thêm tầng ốc thì giờ tầm bốn cứ dương trăm bậc học sinh cha Yeah.
chân chân em tụt ở đào chặt đào hơi em chặt lan tròn tí chả chả em đặt phần nâng tí để xa thì chưa dưỡng nên lan nha chả សូមបង្ហាញបងប្អូនពីវិធីប្រឡាក់សាច់គោឡើងភ្នំឲ្យឆ្ងាញ់ជាដំបូងបងប្អូនត្រូវហាន់សាច់ជ្រូកជាបន្ទះស្ដើងស្ដើងបែបនេះចំពោះគ្រឿងផ្សំជាដំបូងបងប្អូនត្រូវដាក់ស្ករសមួយស្លាបព្រាបាយ ម្សៅស៊ុបកន្លះស្លាបព្រាបាយទឹកស៊ីអ៊ូកន្លះស្លាបព្រាបាយទឹកស៊ីអ៊ូកន្លះស្លាបព្រាបាយ ប្រេងឆាមួយស្លាបព្រាបាយកន្លះ ទឹកដោះគោស្រស់មួយស្លាបព្រាបាយ ហើយនឹងពងទាចំនួន 2 គ្រាប់ បន្ទាប់មកសូមបងប្អូនធ្វើការច្របល់បែបនេះ ដើម្បីឲ្យសាច់និងគ្រឿងរបស់យើងចូលជាតិគ្នាបានល្អ បន្ទាប់មកពេលច្របល់ហើយខ្ញុំដាក់ល្ងចូលល្ងនេះដែរគឺជួយឲ្យសាច់ប្រឡាក់គោឡើងភ្នំរបស់យើងមានក្លិនកាន់តែឈ្ងុយហើយរសជាតិក៏កាន់តែឆ្ងាញ់ដែរ ឥឡូវនេះខ្ញុំមានសាច់ប្រឡាក់ បន្លែជាច្រើនមុខ ហើយនឹងទឹកជ្រលក់ទឹកត្រីកោះកុង
Sôm mong con bong bong chung phô kết tư xin video mùi ní. Sôm bong bong chơi like, subscribe to YouTube channel rô bọc nhóm. Chị bí xét sôm mong bong chơi xin nhạc cân đấng. Turn on notification, đam mây tư tu ban video thamay. Sôm mong con chung rịp lìa. Chúng rịp xua bong bong tiếng ọc ní. Thầy ní kìm sôm mong hành bong bong bì rô bíp vô mì hơl ách ngành. Chỉ đồng bóng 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 trời mình cheese mozzarella. Hơi bóng bóng trời hành vi chỉ slice đang sẵn bạp ní. Hơi chi ní phong đái cứ trời trời rời hiệu bà phết chi để ai tin bàn quên. Bên tôi mọc tiết bóng bóng trời mình bà hạt hot dog. Hơi chung bù bà hạt ní phong đái khi nhóm trời rời hiệu rút chi sạch môn hơn. Bị bố đâm bây ở vị trời chi mùi nâng rút chi mì rồi bỏ dường. Trong bộ vị thị thuở chưa đồng bóng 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 trở đã tật đám trong nguồn prám tờ prám mùi kéo. Bên tốt mốc bóng bóng trở đã mi cho tật nông tật nốt. Xâm rạp khá nhóm sổ mi trong nguồn bay kinh chấp. Bởi xanh bậc bóng bóng sổ mi tịch chứng khá nhóm bóng bóng này đã tật tịch chứng nâng của bàn đài. Bên tốt mốc tiết hoạt động để khá nhóm bàn hành rồi hơi khá nhóm dốt viết đã cho chơi mùi nâng mì. Bên tốt bị bóng bóng đã hot dog chơi rồi hơi, xong bóng bóng rong chăm rồi dạy bếp bàm nửa tì. Nó bè là mì rồi bọc nhóm bù hơi, nhóm chạy tật cho lụa chôl. Hai tật cho lụa này cứ chỉ tật mì hơi, đã khi nhóm bàn bì kinh chọc rồi bảo vệ. Hai mì đã khi nhóm dùng một thời tháng ngày này nụ đáy, cứ chỉ bọc hết mì hơi cổ rế kinh chọc bọc rõ hòm. Hai chỉ chọn cá khi nhóm đã cheese cho tật nông mì rồi bọc nhóm, rồi tật rồi dạ bè 10 nít tí đâm bày ở cheese rồi lìa. Ấy lời ní mì hợp cổ rế đã chết lì hot dog rồi bọc nhóm rồi rồi hỏi. Xong mọi con bóng bóng chụp bộ cả tốt xa video mùi ní. Xong bóng bóng chụp like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chịp bí xét xong bóng bóng chụp xin nhạc cân đấng. Turn on notification đăng bày từ tù bàn video thamay thamay. Ở con chụm rịp lìa. Chúng rịp xuống bóng bóng tình ọc này, thằng ngày này khi nhóm xong bằng hành bóng bóng về vị thị phố lạp sạch rục bạp thầy. Chị đồng bóng khi nhóm miền sạch rục chiến trong nguồn 700g, sạch chí, ông có linh cực lạc chàn chân cơ, sạch xó mươi sạch rịp bái, mà sạch xúc cực lạc sạch rịp bái, tất trái mươi sạch rịp bái, cực mà buồn chấm nất, mặt tế hối mùi chan trong cơ tốt. Mặt tế nâng cơ tâm cơ hòm. Chỉ đồng bóng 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 trời vô cơ tâm cơ hòm. Từ hành chi châm nọt sáng sáng đôi đàn hình nhóm bàn thuở. Bên tổng mục tiết bóng bóng trời hành mặt tế. Mặt tế này bóng bóng đại hành dàng mạch của bàn đài. Hai bên tổng mục tiết cứ sạc chì. Sạc chi ní xong bóng bóng cùng hành vi ở lợi ạch bệnh. Trong bộ sạch chữ quýnh, các nhóm hành vi chi bằng tè sáng sáng. Bị bố bà xanh chức nhóm hành krah, bè đã các nhóm dục tật phở láp, vì ác ngân mình cho chết kênh ba lọ nụ tề. Chúng hình bằng tốp khi nhóm đã tật trái, cổ rồi chứ má, sổ xó, mà xa xúc cho tật nâng chàng cổ lọc thông mũi. Hai nâng mặt tay hôi phòng đài.
Bên tôi mất tiết tâm cơ hóm nâng mà tế đẹp nhóm bàn hành hết đã vì chỗ tôi không chàng cơ lọc thông nút hơi trở bỏ chỗ này. Bê trở bỏ hơi nhóm đã sách đẹp nhóm bàn hành hết cho tôi không nước đài hơi nhóm trở bỏ một đoàn tiệt. Bên tôi mất nhóm đã ăn có liên chốn. Chúng tôi ăn có liên ní bông ôn ai đã có bán rư mình đã có bán ai sẽ tham ca chốt chật. Bên tay chúng tôi nhóm tên tệ đã bị bố vì vừa ai làm rồi bỏ nhóm miền rưu chịt càng tệ chẳng anh hơi khá lấn càng tệ chẳng ngồi. Chỉ trong cái nhóm đã sẽ lạc chí cho tôi không làm rồi bỏ nhóm hơi cầu về bản thân rưu chịt càng sạch. Xong mọi con bóng bóng chung bố kê tốt xin à video mới ní. Xong bóng bóng chút like, subscribe to YouTube channel rồi bọc nhóm. Chỉ biết xét xong bóng bóng chút xin nhau cần đón, turn on notification, đăng bày tựa bàn video thamay. Ở con chung rịp lìa. Chúng rịp xuống bóng bóng tiếng ọc nế thì ngày này khi nhóm xong bằng hành bóng bóng vì vị thị thơ mâm sạch chú ở trên ngành. Chỉ đâm bóng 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 trời dọc sạch chú tờ hành chiếc bánh tè sáng sáng đôi tay khi nhóm bàn thơ. Bên tôi biết.